Mwa, mo panse ki permi mwa pwin et enn mezir, me li pa enn finalite an swa. Panase. Hein? E parski kan ou get, par exanp, azordi, liresponsabilite d'enn propriyeter ki donn enn bis, enn sofer ki na mem pa de lisans, al touy enn mama ki ena enn zanfan 3 an, hein, al touy enn lot pasaze ankor. Pir ankor, ler nou get lor lagar, bannla, enn video dan le rezo sosio ki'nn partaze, wi, enn sofer ki konpletman iv, dan enn eta segon, right? Li pa posib. Ou ena neglizans, se enn zafer. Kondwit danzerez e met lavi dimoun an danze, li pir ankor. E mwa, mo krwar ke le konsep, sur le plateau ici même, ça a été soulevé, e mo trouv le minis inn pran li, le konsep de murder, manslaughter, evantielman, exactement, dan sa bann zafer la, mo krwar li vinn primordial. Ok? Sa se enn de bann zafer, me ena enn sel zafer ki pa ti bon dan le permi a pwin, mo panse, dan le presedan soz, ki mo espere zot rezoud, se ke pa ti ena laposibilite ki enn dimoun kapav retourn so karne a zero apre enn bonn kondwit. Ok? Donk sa pa ti existe. Mo espere ki sa adrese. Wi, wi. Parski li pa posib ki enn dimoun ena enn lepe Damokles pandan 10 bann ane lor so latet, e li, parski lakoz enn pwin, li perdi so lisans. Ok? Alor ke nou konn bien ki bann kondision dan lekel ena enn sofer ki pe travay, ki li pe travay gramatin ziska tanto, li ena enn so flasher pa marse, li gagn enn kontravansion, right? Li kontrerman diferan avek seki e o nivo de bann speeds, et cetera, et cetera, hein, speed limit. Donk, mwa, mo krwar ki se enn bonn soz, me mwa, mo krwar ke se lamantalite. Nou bizin ena enn revizion total, ti met an plas enn otorite nasional konsernan road safety, quelque chose comme ça. Mo krwar Jeannot ti a la tet a enn serten moman done, right? Alain Jeannot, non? Wi, Alain Jeannot. Right? Me sa, li pa kapav, li bizin vinn enn institision sou le biro di Premie Minis. Se le Premie Minis ki bizin donn le drive. Laplikasion de lwa. Nou ena bann lalwa. E bann lalwa ki tre bon mem. Me malerezman, boukou sa bann lalwa pa aplike. Si lalwa ti aplike, mo krwar pa ki zot ti pou les enn sofer ki pena lisans e ki droge, le propriyeter zame ti pou permet li les sa boug la, les li al sa. Alor, sa, laplikasion de lwa fer defo, e osi le kontrol sur les routes osi fer boukou defo. Pou bizin plis de polisie sur les routes pou aret de fer bann check regilie enn tipe partou. E enn zafer ki mo'nn remarke osi, dan boukou landrwa, bann speed camera na pli fonksione. Mo krwar lansien gouvernman inn abandone, inn les sa koumsa. Mintnan ki mo trouv dan sertin landrwa, zot pe koumans revwar enn tipe. E mo krwar ti bizin bann enpe plis de speed camera, e osi bann kamera, par exanp, dan bann fe rouz. Ou kone konbien dimoun ki pas dan fe rouz? Se inkrwayab. Ou kone konbien dimoun ki pas lor lalign blan? Bann la pas lor lalign blan, zot travers lor lalign blan, comme si de rien n'était. E mo krwar ti bizin ena bann speed camera dan bann landrwa kle, kot ena bann lign blan, kot ena bann fe rouz, tou sa bann dimoun ki al kont lalwa la, pou bizin ratrap zot. E finalman, pou termine, pou bizin fer ledikasion de lamas. Ledikasion dezanfan dabor dan lezekol, me fode pa ki li terminn la. Li bizin kontigne o segonder, li bizin kontigne, mem pou bann adilt, nou bizin enn program pou laformasion.